Adhâbu pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbad dunya," dhinèng pasèra orèng sè cinta dâ' ka dhunnya. Dhunnya èngghi parkara sè bâdâ è dhunnya, itu dhunnya. Napa bisaos? "Wa sarra biha," bân abâ'na bhunga, è nalèka ghellâ' mendapatkan dhunnya ka'dinto. Cinta dâ' ka dhunnya, pas abâ'na bhunga kalabân ghellâ' dhunnyana. "Dzahaba khauful akhirati min qalbih," maka bhâkal èlang ponapa tako' dâ' ka akhèrat, min qalbihi, dâri atèna. Naudzubillah. Ketika orèng ampon lebur hubbud dunya, ampon senneng dâ' ka dhunnya, la karana ampon lebur dâ' ka dhunnya, sadhâjâ ka'dinto kebijakan-kebijakan èpon, sadhâjâ ghellâ' sepak terjang èpon sobung polè. Tojjhuwânna kaangghuy lid dunya, bânnè kaangghuy lil akhirah. Jhâ' orèng pon cinta nyawana. Entar ka pangajiân, tojjhuwânna ghellâ' lid dunya. Morok, tojjhuwânna ghellâ' lid dunya. Sama cuma pon. Pola tadâ' kegiatan èpon sè ta' andi' tojjhuwân dhunnya. Maka akhèrra dzahaba khauful akhirati min qalbi. Maka èlang ponapa ghellâ' pangatako' dâ' ka akhèrat, min qalbihi, dâri atèna. Ampon ta' èrèken. Sè paghi' langsung dina urusan paghi'. Ta' ollè pèkkèr mangkèn. Karana ampon tertutup, naudzubillah. Ya, saèngghâ lakar duwâ'ân kan, penyebab èpon kan, kan duwâ'ân. Penyebab orèng ka'dinto jauh dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sobung laèn ka'dinto penyebab karana hubbud dunya wa karahiyatul maut. Duwâ'ân ka'dinto. Dhâddhi sèttong karana cinta dâ' ka dhunnya, bân sè kapèng duwâ' karana tako' matè. Ka'dinto penyebab èpon. Wa qala ba'duhum, bân adhâbu ba'duhum, pasèra sabâgiyân ulama, "Innal abda yuhasabu ala ta'azzuni ala ma fatahu minad dunya idza qadara 'alaiha." Wa qala ba'duhum, bân adhâbu pasèra sabâgiyân ulama, "Innal abda," sangwadinèng kabulâ. Yuhasibu panèka ngisab, introspeksi. Panèka mengevaluasi. Ngisab. Arèken. Ala tahazzun, atas ngasossa. Ngasossa ala ma, atas parkara fata sè pot ma hu dâ' ka orèng minad dunya, dâri dhunnya, idza qadara 'alaiha, ketika orèng ka'dinto mampu 'alaiha, atas dhunnya. Dhâddhi manossa ketika abâ'na ka'dinto ampon hilang, dhunnya ka'dinto tidak didapat bân abâ', otabâ dhunnya sè bâdâ è abâ' ka'dinto èlang, maka orèng ka'dinto jelas ampon bhâkal mabâdâ muhasabah. Koreksi diri, apa sebabbhâ, apa sebabbhâ, apa sebabbhâ. Tapè jhârâng orèng ghellâ' ketika abâ'na ghellâ' ompamana toron ibadana. Ompama sèttong bâkto abâ'na ghellâ' ta' sholat berjamaah, padahal istiqomah berjamaah. Sèttong bâkto abâ'na ta' hadir dâ' ka kompolan, padahal istiqomah hadir. Ta' pernah abâ'na muhasabah. Apa sebabbhâ? Mastè bâdâ sebabbhâ. Tadâ' sè kebetulan pan-ponapan ka'dinto. Sadhâjâ ka'dinto bi qadarillah, sadhâjâ ka'dinto ajhâlân è dâlem takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sobung sè kebetulan. Coma kadhâng bhâsana orèng ka'dinto, "Anè korèng katepadhân bulân mon dhika." Ca'na bulâ sè katepadhân. Tapè mongghu Allah, kata Allah ghitteng, mon. Ghitteng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ketika ento bâdâ wadhifah, amalan-amalan, aurat, wiridan, termasuk kegiatan-kegiatan kebaikan ento, ta' bisa èlakonè bân abâ', nemmo bhâi ghellâ' aran, ka'dinto masthèna abâ' langsung introspeksi, masthèna abâ' muhasabah apa sebabbhâ engko'. Satèya engko' ma' ta' bisa berjamaah, padahal sobbhu takètas, arapa engko' ma' pas takètas? Dhusa apa kira-kira? Kan tepat muhasabah. Jhâ' ghun pèra' è nalèka urusan duniawi. Abâ' narèken ngaollè Pan-ponapan sè katelloè, tapè ta' mencapai target ompamana, evaluasi. Ta' namong ketika itu, tapè jhughân tamaso' hubungan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tugas-tugas, tamaso' wiridan-wiridan, aromos Qur'an, bân samacemma, bân samacemma. Dâ' ka'dinto è nalèka bân abâ' ta' kalako, dâ' ka'dinto parlo abâ' introspeksi. Sabâb abâli dâ' ka ghâris rajâna. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum." Sadhâjâ musibah ka'dinto nakirah. "Wa ma asabaka min musibatin." Apa bhâi sè tèbâ dâ' ka bâ'na? Apa jârèya? Min musibatin, aropa musibah. Musibah apa bhâi? Musibah dunyawi otabâ ukhrawi. Fabima kasabat aydikum, maka sabâb lalakonna bâ'na. Eppot abâ'na berjamaah, mastè bâdâ sabâb. Arapa? Lha, tamaso' jhughân orèng sè berkelas. Ketika abâ'na è dâlem kelas ibadah, ashalat ompamana ta' mangghi kobâsa. Ta' mangghi ghellâ' nè'matta salat, ta' mangghi halawatul ibadah. Lha, ka'dinto beliau langsung introspeksi. Introspeksi. Langsung muhasabah arapa kok. Ma' ta' biyasa, jhâ' biyasana kobâsa, kobâsa atè arapa. Otabâ kadhâng abâ' ta' semangat. Alako kèya manawa maca Al-Qur'an sajuz, tapè dipaksa bhender. Karena dipaksa bhender, pagghun ta' aromasa nikmat. Ta' aromasa nyaman abâ'na maca Al-Qur'an. Jhâ' dipaksa bhender. Lha, ka'dinto jhughân parlo. Apa sabâbbhâ? Mungkin sèngko' ghellâ' è bâkto kasomennep mata ngabâs dâ' ka parkara-parkara sè èlarang bân Allah, ompama. Otabâ mungkin sèngko' ghellâ' è jhâlân pernah ngabâsaghi orèng pas sèngko' sampè' andi' su'udzan, andi' jhubâ' panyangka dâ' ka orèng jârèya, bisa terjadi. Akadhi carètaèpon Imam Nawawi. È nalèka ghellâ' atawaf abâ'na ka'dinto. È bâkto ka'dissa' bâdâ orèng saamponna atawaf, onèng-onèng orèng ka'dinto pas ngemmès. Kalabân ngemmès ghellâ' Imam Nawawi ka'dinto bâdâ anu sakonè' ka'dinto. "Orèng jârèya ma' ngemmès, arapa? Jhâ' orèngnga sehat cara jârèya. Orèngnga ghellâ' ngora', soghâ' jârèya pas ta' alako." Lha, kalabân cara ghânèka, maka akhèrra èpon sè beliau, engko' akhèrra bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, halawatul ibadah. Manissa ibadah, nè'matta ibadah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ècabut pan-bârbân arè. Gara-gara ghânèka. Ghânèka sè kodhu kita ka'dinto meningkatkan kaangghuy terros muhasabah, muhasabah, muhasabah. Sayyidina Umar bin Khattab kalabân padâ onèng. Mandhi asarèna, ka'dinto. Muhasabah ghâllu. Ketika ghellâ' samponna èhesab, onèng-onèng bâdâ jhubâ'na lalakonna ghellâ'. Langsung, karena beliau asadhiyâ capeccot èdina. Èpeccot bhâdhânna dhibi' ka'dinto. Bânnè orèng laèn sè meccot, abâ'na dhibi' meccot ka bhâdhânna dhibi'. Dhâddhi muhasabah. Dhâddhi manabi masalah dunyawi, abâ' matahazzun, sossa, ngarèkong, prihatin bân samacemma, tapè jhughân abâ' sopajâ imbang ghulâ kadhân. Abâ' ka'dinto jhughân è nalèka eppot urusan ukhrawi, abâ' sopajâ prihatin jhughân. Walaqad kana salafus salih fima uhilla lahum azhada minkum fima hurrima alaikum. Apa jadi? Apa? Ahal. Ahal. Walaqad kana salafus salihun. Bân bâdâ pasèra ghellâ' ulama salaf, ulama salaf as-salih. Fima uhilla lahum, è dâlem ngadhebbhi parkara sè èhalallaghi lahum dâ' ka salafus salih. Azhada fima, azhada minkum. Panèka Lebbi ta' èkasennengngè. Lebbi èkabâji'i minkum dhâri sampèyan kabbhi. Fima hurrima alaikum, è dhâlem parkara hurrima sè harammaghi ma alaikum atas sampèyan kabbhi. Ba'dus salaf cara ghânèka. Ngadhebbhi parkara sè èhalallaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala lebbi berrâ' dhâghâbâna, lebbi ta' èkasennengngè ètèmbhâng sareng parkara sè èharammaghi dâ' ka orèng laèn. Lah, kaulâ sareng panjhennengngan ghânto kan ta' senneng apa bâji' kan dâ' ngadhebbhi parkara-parkara sè èharammaghi sareng Allah. Berusaha secara maksimal kaangghuy ngajhâuwi ka'dinto. Tapè bâdâ sabâgiyân ghellâ' as-salafus saleh justru ngadhebbhi parkara sè èhalallaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lo ka'dinto ngabâ'na lebbi ngastètè. Sabâb ghânto ampon laèn kellassa ampon ghânto. Ampon kellassa laèn. Innalladzi la ba'sa bihi indakum kana minal mubiqati indahum. Alasanna, innalladzi la ba'sa bihi, sampun dhinèng parkara. La ba'sa bihi, sè ta' arapa-rapa. Bihi kalabân ma. Tadâ' risiko. Tadâ' alangan. Parkara sè ta' èlarang, ka bâ'na ta' arapa-rapa, jhâ' èlakonè bâ'na tadâ' masalah. Indakum mongghu bâ'na kabbhi, kana maka bâdâ parkara sè ta' dhâddhi masalah dâ' ka bâ'na. Parkara ghellâ' sè ta' èlarang dâ' ka bâ'na, tapè ka mereka, ka salafus saleh, minal mubiqat, èpasowaghi dhâri parkara-parkara sè sangat berbahaya. Indahum mongghu mereka. Lah, saèngghâ ka'dinto akadhi dhâbuèpon Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani è dhâlem kètab Al-Minahus Saniyah. Watrukil mubahati talaban littaraqqi alal maqamatil aliyah. Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani kan termasuk pengikut Asy-Syadziliyah, thariqahèpon. Dhâbuèpon beliau, adina bâ'na dâ' ka parkara-parkara sè mubah. Sè mubah jhâ' lakonè. Jhâ' sè mubah so jhâ' lakonè. Lah, manabi kita kan ngalakon jhâ' bârâng mubah ollè. Jhâ' bârâng èollèyaghi, mata lakonana. Tapè kan sènga'. Sè mubah jhâ' lakonè. Parlona apa? Sopajâ bâ'na ghellâ' ceppet naè' tingkat. Talaban littaraqqi alal maqamatil aliyah. Conto, bâ'na jhâ' ndhâr ngakan. Lamon ngakan jârèya ghi' bâdâ è dhâlem kabâdâ'ân mubah. Laèn manabi kompolan, laèn polè. Manabi sè nyokot ghâllu ka na'-kana' laju lalalan. Kadhâng nèser ka, iyâ sih. Laju kabbhi, laju kompak kabbhi, salawat, Allahumma shalli ala Muhammad, apa? Dhâbuna Syekh Asy-Sya'rani, bilâ polè sè ngamallaghi, yâ. Mon ta' samangkèn. Paya. Nèka kitab sè rèng ngampol, bân kitab sè rèng ngamallaghi, bân kitab sè rèng ngampol. Jârowa nyamana demo secara samar. Laju abâr. Adhâ'âr, jhâ' bâ'na jhâ' ngakan. Mon ghi' ngakan jârèya ghi' bâdâ è hokom mubah. Bâ'na jhâ' tèdung, lamon tèdung jârèya ghi' bâdâ è hokom mubah. Kan tèdung kan mubah asdina. Jhâ' kalowar bâ'na dâri bengkona, lamon bâ'na ghi' bâdâ, kalowarra bâ'na jârèya ghi' bâdâ è dhâlem hokom mubah. Tamaso' jhâ' apolong bân sè binè'. Sènga' ta' bâgiyâ? Lamon ghi' bâ'na ghi' statussa ghi' è dhâlem kabâdâ'ân ghellâ' mubah apolonga. Laèn mandhi wajib buru. Lah mandhi wajib kan ghânjhârânna kan rajâ. Kan jârèya kan. Mandhi pon wajib, mon ghi' sonnat kan kala. Èra sonnat hokomma. Kala bâjârânna. Ghâjina kala. Tapè ketika wajib, adâ' engko', mon ta' apolong, adâ' engko', la, adâ'. La, bahaya. La, bahaya. Ta' sèngko' mana binè sè bahaya, ompamana. Buru. Dhâddhi ajhâlâna ka lorong, pèkkèr, yâ. Mon ghi' mobâ, jhâ' ajhâlân. Sampè' jhughân parkara sè sonnat jhughân sapanèka jhughân. Èdina ghellem mon ghi' sonnat, laèn wajib. Masya Allah. Lah, padahal kata sobung laèn, kaangghuy mamerras, kaangghuy marajâ ghânjhârân. Marajâ ghânjhârân. Sè bânnya' mon abâ' kanto tèdung kanto bâdâ è mobâ mèlolo. Tapa alat makro, cè' la ko tèdung mèlolo. Napa-napa marè sobbhu. Marè sobbhu jhâ' kobâs endâ' ta' tèdung nyèngghâng. Mon marè sobbhu ta' kocca' tèdung enten nyèngghâng. Padâ pon carètana orèng Madhurâ. Orèng Madhurâ panèka sè kocca' adhâ'âr orèng Madhurâ manabi nasè' bân jhuko' kan ghi' secara ghâmpang. Tapè lamon ghi' èngghu manabi parèngè tajin du pèrèng, bulâ ghi' ta' ngakan sakalè. Kan cara ghi' orèng Madhurâ. Èberri' roti. Èberri' roti ompamana. Parèngè roti. Sampè' parèngè bhântal, full jenengngè Mekah. Ta' ngakan bulâ ghi', pèra' roti ghellâ'. Madhurâ cara ghânèka, dhâddhi la kan malu kèya Madhurâ kan. Saya kok lagi ngakan kan tao nasè'. Dhâddhi mon bânnè nasè', tekka ampon berulang-ulang kali, bân bânnya', ka'dinto ta' nyama ngakan, betul. Napa-napa polè korma, pèra' ghun korma. Abi' sakilo, bulâ ta' ngakan sakalè polè ghellâ'. Napa ya? Pèra' korma bulâ abi' sakilo, bulâ. Kèra ta' ngakan, kan? Monggo rèken napa adat Madhurâ, anyama ta' ngakan. Dhâddhi, watrukil mubahat. Orèng kona ketika tao jhughân. Ta' abu-dhâbu abâ'na. Neng-enneng, tekka apolong neng-enneng. Mon ghi' mobâ. Laèn wajib, contona, arèya engko' lamon ta' nyator bân lèyar ka sakejjhâ', arèya dhâggi' akan tersinggung. Akan tersinggung. Buru wajib, abâ'na, dhika saè. Mon tadâ' napa-napa, neng-enneng mèjjhet. Wah, embu. Orèng kona kabbhi bâdâ ngabâsaghi kol-langkol ka'dinto sadhâjâ, seppo-seppo. Tadâ'. Sampè' ghi' buruwân, al-maghfur laka ma'ruf, kamma dhâbuna. Sè samangkèn jhughân samè. Ta' bu-dhâbuwân jhughân, sakèng HP ya kormos terros. Samangkèn kan lebbi hebat pon sè lambâ'. Èngghi, adâ'. Ngonjor abu, adâ'. Molaè dâpa' ka kompolan, adâ'. Ta' ajhâ'ân sakalè. Sampè' ghi' ta' ajhâ'ân, tadâ'. Kita pun ta' bâsaghi sakalè, ya. Tadâ' ghi. HP-na èlang polè terros, ta' ajhâ'ân. Anèka sè samangkèn. Masya Allah. Dhâddhi abu-dhâbu mon ta' wajib. Haram ta' kacator. Makruhat ta' kacator, ampon jhâu ampon. Sampè' sè mubah. Ètinggal. Wa kana Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz, ka'dinto tamaso' jhughân khalifah, ka'dinto tamaso' poto'èpon Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ka'dinto lakar khalifah sè wara', tamaso' zuhud. Zuhud. Wa kana Umar bin Abdul Aziz, bân bâdâ pasèra Umar bin Abdul Aziz, kasiran ma yatamassalu bi hadzihil abyat. Bânnya' parana. Kasiran ma. Nèka zaidah. Kasiran ma. Bânnya' parana. Artèna lako. Yatamassalu. Lako abâ'na ghellâ' apaparèghân. Lako abâ'na ghellâ' aparèng conto, aparèng bhâbhândhingan. Bihadzihil abyat, kalabân ka'dinto bânnya'-bânnya' bait. Dhâddhi Khalifah Umar bin Abdul Aziz, la ketika itu, abâ'na terros, lako yatamassal, membayangkan, membayangkan. Kalabân bait ka'dinto. Wa hiya, dhinèng hadzihil abyat, li Mus'ir bin Kadam. Bânnè penciptaèpon bait ka'dinto Mus'ir bin Kadam. نهارك يا مغرور نوم وغفلة، وليلك نوم والردى لك لازم. Membahas lain apa lagi? يغرك ما يفنى وتفرح بالمنى، كما غر باللذات في النوم حالم، وشغلك فيها سوف تكره غبه، كذلك في الدنيا تعيش البهائم. نهارك, dhinèng sèyangnga bâ'na, ya maghrur, è orèng sè tertipu. Sè tertipu, tertipu kalabân ghellâ' dhunnya, sè èco-koco kalabân kasennengngan-kasennengngan dhunyawi. نوم وغفلة. Essèna essè tèdung, mon ta' tèdung bâ'na ghaflah, loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillah. نوم وغفلة. وليلك. Dhinèng malem bâ'na polè. نوم. Tèdung malem, tèdung malem. والردى لك لازم. Dhinèng palang, ar-rada kan to ail halak. Dhinèng palang, laka è kandi' bâ'na, lazimun, mastè. Mon cara-cara bâ'na odi'na bâ'na bhâkal palang, mastè palang. Apa sabâb? Odi'na essè tèdung, bân bâriyâ essè ghellâ' loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika orèng ka'dinto essèna pèra' tèdung loppa, kan sabâb bhidhâna sareng kèbân. Loppa dâ' ka Allah. يغرك ما يفنى. Co-ngoco dâ' ka bâ'na. ما يفنى, apa parkara sè bhâkal ancor, sè bhâkal rosak. Dhunnya. Darul fana. Bâ'na èco-koco kalabân parkara sè ancor, sè bhâkal rosak dhunnya. Jabatan bhâkal rosak, habis. Ghântheng bhâkal rosak, habis. Raddhin sapanèka jhughân. وتفرح بالمنى. Bân bâ'na ghellâ' bhunga بالمنى kalabân cem-macemma cita-cita, jamak dâri munyah. Dhâddhi sè èpèkkèr bâ'na tadâ' polè bâ'na. Terros urusan dunyawi terros. Bân bâriyâ kèya sè dhâddhi kabhungaanna bâ'na, kabhânggaanna bâ'na, iyâ rèya masalah ghellâ' cita-cita. Pangaterro, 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 rencana, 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 rencana. كما غر باللذات في النوم حالم. Akantha ghellâ' èco-koco. باللذات kalabân parkara sè nyaman-nyaman. في النوم, è bâkto tèdung, حالم pasèra orèng sè amèmpè. Padâ bân orèng tèdung sè amèmpè, buwâng. Mbulâng pon amèmpè napa? Satè, 10 bighi, odhung, kobâsa. Amèmpè, matè jâgâ, adâ'. Sè sangka èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi, "الناس نيام وإذا ماتوا انتبهوا." Ca'èpon Kanjeng Nabi, manossa è bâkto odi' è dhunnya, hakèkaddhâ niyam, asarèng kabbhi. "وإذا ماتوا," bân bilâ pon adhingghâl, "انتبهوا," jâgâ, jâgâ, cara rèya, cara rèya, cara rèya. Lha, saèngghâ ghellâ' èdhâbuwâghi ghellâ', "النوم أخو الموت." Tèdung ka'dinto tamaso' tarètanna matè. Coba buktèna, endi tèdung, napa sè èkaènga'è? Tekka' andi' motor sana wali. Napa? Tekka' andi' pangkat sè palèng tèngghi. Napa? Adâ'. Endi tèdung? Sè bâdâ mesti pon ngèdhing. Oh, motor engko' la bâdâ, sapèda la bâdâ, HP rèya bâdâ. È bâkto tèdung, tadâ'. Ta' onèng ka ana', ta' onèng ka binè, ta' onèng ka pasèra-pasèra. Kan tadâ'. An-nasu niyam. Wa syughluka fi ma fiha saufa takrahu ghibbahu. Bân dhinèng sibukna bâ'na sampèyan fiha è dhunnya, saufa takrahu, bhâkal bâji' bâ'na, ta' senneng bâ'na, ghibbahu ay aqibatahu, dâ' ka akibatta. Sibuk ngurusi dhunnya, sakejjhâ' ghi' bhâkal bâ'na ta' senneng, bâji' dâ' ka akibatta. Nyamana cara rèya, sè tabung-tabung sèngko' nyamana cara rèya, cara rèya. Nyabbhurâ dâ' ka naraka. Majâuwâ sèngko' bân rèng seppo, majâuwâ sèngko' bân tatangghâ, majâuwâ sèngko' bân la-bhâlâ bân samacem. Kadzalika fid dunya. Akan saja dia. Fid dunya, è dhunnya, ta'isyul bahaimu, odi' ponapa bânnya'-bânnya' kèbân. Ketika ampon cara ghânèka, kèbân kan cara ghânèka, tèdung. Kan èssèna, èssè tèdung, ghaflah. Ca'èpon pèssèna kan makan, tidur. Kan cara ghânèka èssèna. Makan, tèdung. Ketika cara ghânèka, abâ' ento. Kadzalika fid dunya ta'isyul bahaimu. Padahal manossa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto èpabhidhâ kalabân kèbân, èpabhidhâ lèbât dâri rohanina. Kan to kan sè abhidhâ'aghi, kan rohani. Kassa' sobung rohanina manabi kèbân. Jasmani malolo. Sampè' ka'dinto. Tarètanna èparra. Èparra ka'dinto Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Adhâbu dâ' ka rajina Khalifah Umar bin Abdul Aziz. È bâkto beliau ka'dinto songkan ampon para' sèdhâ'â. Nyamana Maslamah. Ka'dinto. Orèng lakè' ka'dinto, bânnè orèng binè'. Jhâ' lakar lambâ' ka'dinto lakar bânnya', jhâ' sènga' samangkèn nyamana bâbinè' tang bilâ lakè'. Qatadah, Alqamah, Sa'labah. Ka'dinto kan lalakè' Sa'labah. Lah, ka'dinto Maslamah. Maslamah ka'dinto èparra Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Nyapot è nalèka Khalifah Umar bin Abdul songkan, ampon para' sèdhâ'â. Onèng-onèng ka'dinto napa ghi? Anggep salèmoddhâ angghuyyâ ka'dinto kecco. Padahal khalifah ka'dinto. Ghi' menjabat sebagai khalifah. Angghuyyâ kecco. Maka pas Maslamah adhâbu dâ' ka alè'na. Alè'na ka'dinto rajina Khalifah bin Abdul Aziz. Bhâdhân kaulâ mon loppa ka asmana, napa Aisyah asmana ka'dinto loppa, bhâdhân kaulâ ka asmana rajina Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Arèya sassa. Nga' cara rèya, arèya ghedhâ' laju bân samacemma sassa. Arèya kan bânnya' tamoyya. Lagghuna bhâkal bânnya' tamoy bân tarèna sassa. Jâwâb rajina, "Insyaallah." Sedheng ollè 2 arè ka'dinto rabu polè Maslamah. Èparra. Tao-tao pagghun angghuyyâ ka'dinto. Pagghun sè bâri' ngola. Mbak arèya, engko' kan la ngoca', ma' pagghun sè bâri' mola rèya. Engko' kan la ngoca' maso sassa bânnya' tamoy. Jâwâb, "Èngghi, sobung polè." Khalifah, sobung polè. Ghânèka kabbhiyânna ampon. Lha ka'dinto zuhudda luar biasa. Mon sè kita kan laèn macem-macem. Sarong sekian, anu sakalambhi sekian, macem-macem. Laèn-laèn, mon potè padâ potè kabbhi. Mon tèya bâgiyân mèra, sarongnga mèra, kalambhina mèra, songko'na mèra, mèra kabbhi, sandhâlla mèra. Nanti teppa' ka bâktona biru, jhâ' arè Jumat, nah, biru mawon. Kabbhi biru, sandhâlla biru, sarongnga biru, kalambhina biru, songko'na biru, sorbanna biru, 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 laèn-laèn. Tao-tao ghâlento kan kotor, ghedhâ', ta' èsassa, karana sobung polè. Coba bayangkan, è nalèka sè dâ'â, bâdâ orang dekat èpon, Khalifah Umar bin Abdul Aziz mator, "Torè, ponapa'an sampèyan ghellâ' sè bâsèttagiyâ dâ' ka pottra-pottrana panjhennengngan?" Kan rato, khalifah. Mè' bâdâ ghellâ' sè bâsèttagiyâ dhunnya sè parlo ghellâ' èbâsèttagiyâ kaangghuy pottra-pottrana otabâ èparèngaghi dâ' ka pottrana. Dhâbuna, "Tadâ'. Poto-poto sèngko', mon tang poto jârèya takwa dâ' ka Allah, Allah sè menjamin. Tapè lamon poto-poto sèngko' ta' takwa dâ' ka Allah, salana dhibi'." Ghânèka. Tadâ'. Ta' èpamanjâna potona, bhidhâ bân kaulâ sareng panjhennengngan. Ta' èpamanja, artèna. Mon takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah hasbuh. "Wa may yattaqillaha fahuwa hasbuh." Lamon abâ'na sèrong, ta' teppa' lalakonna, jârèya ghellâ' salana dhibi'. Ka'dinto Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Dhâddhi, moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng panjhennengngan na' poto. Moghâ-moghâ ghellâ' abâ'na ta' lebur dâ' ka dhunnya, dalam arti moghâ-moghâ ta' èco-kocoa dhunnya, moghâ-moghâ ta' ètompa'a dhunnya. Tapè moghâ-moghâ sè bisa nompa' dâ' ka dhunnya, moghâ-moghâ ghellâ' sè bisa nyetir dâ' ka dhunnya, bânnè èsetir kalabân dhunnya. Jhughân moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala musibah wabah corona. Mangkèn kènto bâdâ polè anyama varian baru corona. Sè dâri Inggris kènto dâteng polè kènto. Sè sabbhân ghi' ta' anu, ta' èlang, samangkèn bâdâ polè. Saèngghâ kènto Saudi Arabia kènto ampon membatalkan 248 penerbangan internasional dibatalkan. Pojhur hajjân sè buru dâteng kènto ta' maso' èparèngè pojhur. Salam. Sampè' mangkèn kènto ghi' bânnya' atosan jemaah umrah ghi' napa bâdâ ka'dissa', ta' bisa kalowar. Nèka molaè polè. Dhâddhi moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ èpasalameddhâ, moghâ-moghâ ceppet èangkès sareng Allah. Sabâb ta' bisa sobung orèng sè bisa ngangkès, sè bisa nyabut, kecuali orèng sè lakar nyabâ'. Sè nyabâ', sè ngangkès. Sè madâteng, sè makalowar. Yakni ghellâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.